Hingað kominn Ragnar Aðalsteinsson, lögmaður. Ragnar, þú nú í gegnum tíðina mikið hugsað stjórnarskrá og stjórnarskrármál og ég veit að þín hugmynd sú að við eigum að semja íslenska stjórnarskrá, nýja stjórnarskrá bara upp frá grunni. Já, ég þeirra skoðunar að sú stjórnarskrá sem við búum nú við og okkur var afhent af konungi á sínum tíma sem hefur að vísu sætt breytingum, bæði vegna heimastjórnar og fullveldis og síðan lýðveldisstofnunar, að hún eigi ekki við það samfélag sem við búum í og hún hafi ekki reynst okkur vel. Og þetta birtist með ýmsum hætti. Við erum í óvissu stöðu þjóðþingi okkar, við deilum stöðans. Það verulegur ágreiningur valdmörkin milli framkvæmdarvalds og löggjafarvalds sem þarf að skýra. Það vantar ýmist stjórnarskrána sem til þess að tryggja stofnanir samfélagsins eins og hugsanlega ákæruvaldið, umboðsmann Alþingis, hugsanlega Seðlabanka og svo framvegis. Og síðan þurfum við að skrifa kafla þau gildi sem að við viljum styðjast við og byggja túlkun á stjórnarskráni á. Þú meinar að það þurfi sérstakann, ég efast að myndu lögmenn vera sammála það að lögfræðingar að hafa sérstakann kafla þjóðfélagsgildi, samfélagsgildi? Já, það tel ég næsta víst að það kannski ágreiningur það hversu langt eigi að ganga. Já. En ég efast ekki að verulegu leyti yrði samvel það bæði meðal fólksins í landinu og þar á meðal lögfræðinga, já. En þú vilt sem meina að þessi stjórnarskrá, hún sé, eins og menn hafa talað hún sé, þetta sé dönsk stjórnarskrá sem að sé koma okkur ekki nógu mikið við í þessum íslenska samtíma. Já, hún þetta upprunnin í konungsveldi og tekur mið af stöðu konungsins í samfélaginu og þegar við fáum lýðveldi 44 og fáum forseta í stað konungs, þá gerðum við bara óhjákvæmilegar formbreytingar en ekki efnisbreytingar, þannig að í raun og veru stjórnarskráin miðað við hér sé konungur með töluvert vald sem að við síðan sníðum niður þegar við fáum okkur forseta. Og þetta verður allt saman að endurskoða og taka á með nýjum hætti. Og svo hefur náttúrulega verið þetta eilífa vandamál með hvað forseti megi og hvað megi ekki og hvað eigi að gera og hvað eigi ekki að gera. Já, það hluti af umræðin valddreifinguna. Þegar endurskoðunum fer fram, þá munum menn ræða valddreifingu á að minnka hana eða auka hana og eitt af því sem kemur til álita væri að auka örlítið eitthvað við valdforsetans í því skyni að dreifa valdinu. Og það vist öryggi í því að það sé þjóðkjörinn þjóðhöfðingi sem getur skotið málum til þjóðarinnar þegar stanni stendur á. En það verður auðvitað síður þörf á því þegar ef við fáum inn í stjórnarskrá ákvæði þjóðaratkvæði sem að tiltölulega auðvelt er að koma á, annarkvort af minnihluta Alþingis eða af minnihluta kjósenda. Menn hafa talað að eitt aðal vandamáli sé hvað framkvæmdarvaldið frekt í fjörsins hérna. Já, það vegna þess að þetta fer allt í hring. Og þingið velur framkvæmdarvald, meirihluti þingsins velur framkvæmdarvaldshafana, það eru leiðtogar flokkana á þingi og þeir stjórna þar á leiðandi þinginu, þó að það sé bara þingi sem ákveður hverjir að fara með stjórnina, þá það síðan framkvæmdarvaldið sem ákveður hvað gerist á þingi, vegna þess að allt frumkvæði að löggjöf sem máli skiptir frá framkvæmdarvaldinu, þar að sé frá ríkisstjórnin á hverjum tíma og ríkisstjórnin á hverjum tíma hefur forgang með mál sín á Alþingi og þingmannafrumvarp verða víkja fyrir þeim. Já, þannig það safnast mikið vald á fáar hendur. Gríðarlega mikið. En af hverju hefur verið svona mikil tregða við að breyta stjórnarskrá? Það vegna þess að valdið að mestu leyti og frumkvæðisvaldið sérstaklega hjá stjórnmálaflokkunum og þeir hafa ekki reynst traustsins-verðir, þeir hafa ekki séð sér kleift að takast á við þetta úrlausnarefni vegna þess að í hvers skipti sem þeir leitast við að gera það, þá koma upp þessi vandamál með þeirra eigin hagsmuni, annars vegar persónulega hagsmuni þingmannanna og síðan hagsmuni þeirra flokka sem þeir tilheyra og þess vegna þeim ókleift að ráða fram á málunum. Þú telur beinast að stjórnmálaflokkarnir geti þetta ekki? Við erum búin að sanna það hefur sannast í ráðsögunar. Við höfum haft stjórnarskrárnefndir núna síðast eina sem starfaði held ég frá 2005-2007 og það kom ekkert út úr hún bara listist upp. Við komumst lengst árið 83 með nefnd Gunnars Thoroddsen. Já, en hvernig eigum þá að fara að þessu? Ja, við tökum þetta vald af Alþingi. Það eru málefnaleg rök fyrir því hvers vegna þetta vald á ekki að vera á Alþingi.
Það vegna þess að í stjórnarskrá felst að ákveða hvaða vald þjóðin eða fólkið í landinu ætlar að afhenda löggjafarvaldinu og framkvæmdarvaldinu. Og það ekki eðlilegt að þeir sem að eiga að taka við framsali valdsins ákveði hvaða vald það skuli vera. Þetta eins konar sáttmáli milli manna í samfélagi það hvernig þeir vilja haga stjórnskipulaginu og hversu langt þeir vilja gangi í að afhenda vald til þeirra sem fara með löggjafarvald og framkvæmdarvald og reynda dómsvald einnig og hvernig þeir vilja skipa þessu valdi og hvaða takmörk á að setja þessu valdi sem kannski það mikilvægasta. Já, þannig að það einhvern veginn óeðlilegt að stjórnmálamennirnir séu sjálfur að fjalla það hvernig þeirra eigið vald verður takmarkað, að þeir séu vanhæfir til þess. Já, það bara leiðir að mannlegu eðli að þeir ekki sáttur við að missa það vald sem þeir hafa. En eigum við þá að setja eitthvað konar stjórnlagaþing? Já, það lausnin fólkinu því. Og hvernig hægt að skipa stjórnlagaþing? Sko, það hugmyndir sem nú uppi samræmst við ekki mínum hugmyndum. Nei. Mínar hugmyndir ganga út á töluvert annað. Ég sé fyrir mig miklu stærra stjórnlagaþing, 400 til 600 manna þing, sem að mun setja í 2 lotum. Það verður valið á það með einhvers konar módeli sem hægt að búa til, býst ég við hjá Hagstofu og Þjóðskrá, sem að tryggir það að það endurspegli nokkurn með þjóðina. Það að segja fólki sem býr í landinu. Mismunandi stéttir og kyn og búsetu, aldur og félagasamtök, sveitarfélög og allir komist að með sín sjónarmið. Þá þarf dálítið fjölmennan hóp til þess. Síðan sest þessi hópur niður og hann hefur augljóst aðgang að starfsfólki, þar á meðal sérfræðingum í textagerð og þessar og síðan eftir 6 mánuði eða svo þá var komin fyrstu drög að stjórnarskrá. Þá verður árshlé og þessi drög fara til þjóðarinnar. Það farið með þau, þar að segja á vegum þingsins, stjórnlagaþingsins, farið með þau allar sveitir, öll þorp inn í útvarp, sjónvarp, blöð, tímarit og alnetið og svo framvegis. Og síðan eftir ár þá hafa menn komist að því hverju viðbröðin eru hjá fólkinu í landinu. Þá kemur stjórnlagaþingið saman öðru sinni og fer yfir það og svona 6 mánuðum síðar þá kemur loka tillaga stjórnlagaþingsins nýja stjórnarskrá fyrir lýðveldið Ísland og hún fer í þjóðaratkvæði. Þannig að þér finnst þessi aðferð sem að menn hugsa að nota vera of þröng? Já, hún dálítið hættuleg, ég verð að viðurkenna það. Ég óttast pínlítið hvaða fólk muni berjast fyrir sætum á þessu stjórnlagaþingi og hvort að stjórnmálaflokkarnir muni beita sér þar til þess að tryggja stöðu sína. Þessi hugmyndtíðin er mjög skemmtilegt, þetta getur bara mjög skemmtilegt verkefni þegar maður hugsa þetta svona, en það eru voða margir sem er á því að þetta séu dýrt og þetta sé ekki tímabært að gera þetta núna. Ég gef ekki mikið fyrir, þetta er bara aðferð við að dreifa umræðunni að tala sífellt peninga. Þetta er svo brýn nauðsyn og nauðsyn hefur aldrei verið brýnna núna. Við höfum orðið fyrir þessu mikla áfalli og sumir segja megi ekki setja landið stjórnarskrá eftir áfall. Þær eru venjulega settar við slíkar aðstæður. Við höfum aldrei sett okkur stjórnarskrá sjálf. Það er komið tími til þess. Við verðum að eiga stjórnarskrá sem að við teljum að sé okkar eigin stjórnarskrá sem að við berum virðingu fyrir, skiljum og viljum tileinka okkur og fara eftir í daglegu lífi og við viljum á þess sem við sendum á löggjafarþingið og fara með framkvæmdarvaldið að þeir tileinki sér hana. Og ég veit að við leysum ekki allt með stjórnarskrá. Það þarf líka að breyta viðhorfunum, ekki síst hjá stjórnmálamönnum og stjórnmálaflokkum, til dæmis til stjórnarskrárinnar og til lýðræðisins. Það vantar samfellunni lýðræði. Við getum ekki sagt að það sé lýðræðis, að hér er ekki lýðræði eingöngu vegna þess að við höfum kosningar á 4 ára fresti. Það verður að vera samgangur á milli fulltrúan okkar á löggjafarþinginu og þeirra sem búa í landinu sífellt einnig á milli kosninga. Og það alltaf að gera það með ýmsu móti og það skref í áttina að fá einn ákveðin þjóðaratkvæði. Og þér finnst lýðræðið hérna hafa verið í lamassessi eitthvað? Já, við búum með mikinn lýðræðishalla að mínu viti sem birtist með margvíslegum hætti. Og það er til að mynda sérkennilegt fyrir marga minnskosti að það heyrist núna að nú séu stjórnmálaflokkarnir að ákveða hver séu stefnuskrálir fyrir kosningarnar, nokkrum dögum fyrir kosningar. Stefna þeirra á að vera á fólkinu í landinu ljós allt árið, öll árin á milli kosningar. Alltaf, já. En svo við bara endurtökum þetta, bara svona til að fólk glömur sig þessu, hvað er það, svo ég spyrir aftur, sem er mikilvægast að skoða í þessum stjórnarskrármálum? Mikilvægast er að líta á samspil löggjafarvalds og framkvæmdarvalds og að
gera þær ráðstafanir sem nauðsynlegar eru til þess að auka samgang eða auka lýðræðisvitund, að semja ákvæðin þannig að þau hafi virkilega áhrif á þá sem fara með völdin á okkar vegum á hverjum tíma og að menn misnóti ekki valdið, að menn búi betur að velferð landsmanna, gæti þess að við lendum ekki í þeim aðstæðum sem við lendum núna. Já. Það er möguleiki á því að hafa áhrif á þetta með ýmsum hætti í stjórnarskrá, en því aðeins að vitundin sé næg, bæði meðal hinna kosnu og meðal þeirra sem kusu hinna kosnu. Já. Ragnar, ég þakka þér kærlega fyrir að koma hérna í þátt. Þetta er búið í dag, ég þakka ykkur fyrir að horfa.